khandzisa xi hlula tintangha n'wina mina xinombela ni hlula tintangha ta mina mina xinombela ni hlula tintangha ta mina mina kerekere ni hlula tintangha ta mina yeah, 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 yeah. Mina ni nga tshama la ni mandla wa ka Mashava ni ri kotsa ra Mjaji na Xikoromachi Mashava a kaya laha hi humaka kona Marumbi ni le ka Mtshimkhulu laha hi ku vulaka kaya ni tshamaka kona sweswiwani hi le Zakaria Park ni tshama Zakaria Park ni tirha swa vun'anga vito ra mina ra vun'anga ni Ndhavezitha hi laha ni tirhela kona a Zakaria Park mina swa ku chayeriwa na swa vun'anga i swilo swa le ka hina swi suka ensinghweni a kaya swi suka ngatini hina va ka Maxava hi va ndhawu a swi vamanga u fika ka Maxava u kuma ku nga ri na n'anga emutini wolowo hambi wo rhendzeleka tiko hinkwaro mina ku sunguleni ka swona ku swi tiva ku ri ni ta ta ni ta chayeriwa swi tiveke ni nga si velekiwa ku va ni sesi wa mina loyi a vabyaku a khoma hi milenge va vitana nyamusoro a ta ta femba a femba sesi wa mina loko a femba swi kumeka ku ri sesi wa mina na yena u ta ku ve ni n'anga va ku ka ha ri na wa jaha la nga ta velekiwa a nga ta beburiwa na yena u ta ku chayeriweni a va n'anga e swi ri tano vun'anga lebyiwani a byi suki ka hina byi huma ndzhaku aka Magigwana vo tala va n'wi tiva Magigwana la lwa tinyimpi hi vulavulaka hi yena a ku ri mutlhava wa tinyimpi ku ri n'anga ya Joao Albasini u dume ngopfu Joao Albasini e a ku ri n'anga yakwe loko va suka a Poti va ta a South Africa e ku ri yena loyi a komba ku a hlahluvela Putukezi nyimpi ku ri nyimpi a hi yini hala nyimpi yi ta yana ku yona n'anga ya kona ya nyimpi ya Machangana lawa suka Mozambique ya ta haleni so byi suka kule byi ta byi ta tsapela ka hina na ba mina ya chayeriwile e and then swi fambisa sweswo vahahani va chayeriwile va bantsongo va chayeriwile ku ta fika nkarhi loku chayeriwaka tata wa mina loyi hi nga vulavula hi yena e u chayeriwe hi 1987 yena a kurisa sweswo na mina ni landzela loko ni kula na ha ri xikolweni na ha ri lontsanana na na munhu loyi sungula ku vonisiwa vonisiwa ni swi teka ku ri i no va na salamusi kumbe sa na joker loko munhu a ta ka mina ta ni vutisa ku ni mbale yini a phakati ni kota ku n'wi byela ku ri u mbale xilo xa njhani loko munhu a ta ta ni vutisa ku ni gqoke yini a phakati ni kota ku n'wi byela u gqoke xa so a ri ku tolo ni dye yini loko u dye xa so e ku sungula la ku va na sivara wa mina u nga na gembula ngopfu va ni lemukela ku ri loko wo ta ka mandla u fika n'wi nyika xa so a xi khome hi voko ra left wa khome tihanci so ku ve na vanhu vo tala va ta ka mina va fika loko munhu a ya gembuleni or ka ha na ti-pick box a fika nyika xilo ni nga swi languselanga a ka mani khoma lani mani ni khoma mundzuku a vuya ni nyika 500 ta ni khomile e so mina ni byela ku ri na ni magician or something or ni best hi ku geza kasi e i ku sungula ka swona e ku famba ku famba nkarhi ni sungula loko ni va na ndyangu ni va na nsati ni sungula ku va na leswiya swa ku ri ku sungula swa tinghozi ni kuma ti-accident kasi nkarhi wa ku ri a ni yingiseli e swa ni komba ku ri nkarhi wu fikile a ni yingiseli so ni gcina ni ya ku laviseni ni famba ni ya lavisisa va ku no i nkarhi wa ku ri chayeriwa ni ala e ni ku a ni chayeriwi mina sweswo yini swona sweswo e sungula ke ni tlhela ni kuma ni xava movha yin'wana leyintshwa yi va 2006 so va yi teka laha dorobeni va yi ku ri kona ni pfumelaka manjhe ni sata ka e famba u ya ku chayeriweni so hi famba hi ya ka mhani van'wana va dume ngopfu va ku majabombo e la xawe va fika va ka a i nkarhi lowu a ku ri se u fanele u chayeriwa manjhe e wa vona loko manjhe ni movha wa mina kokwani mi nge endli ku ri va ka e Xikwembu xi ta yi wisa e himpela Ni famba kaya va mamantsongo va tshama Balobedu va hlahluvela ha ni Giyani va hlahluvela va ku a wu fanele ya vupeladyambu e hi hlahluvela ndlela hi hlahluvela ndlela vupeladyambu yi ze yi komba Hammanskraal e hi hlahluverini Hammanskraal yi lo suka ni lo rhangi yi lo hlahluvela va ku u fanele a ya phasa a a a a ya chayeriwa a a vupeladyambu hi famba hi lavisa hi ze hi tikuma ndhawini yin'wana va ku hi le ka Opperman hi hala ka Mawuwani emutini wa ka Mhangwani hi fika kona va hi amukela va hi hlahluva va ku hawa hi mi rindzerile kona laha u fanele ku ri u ta u ta vona swona kona e ku va kona ke ni pfumelaku ni nghena te loko na ha tshamile 2 weeks ku vuya ka movha leswi majaku va nga vula swona ku movha yi ta vuya yi vuye ku valungu entirhweni va fona va ka munhu ku yiveriwa movha wo karhi wo tirha na hina i kolekini lani yi ku nyika mali yo karhi ku ri u vona ku endla njhani ni famba ku chayeriwa ni nga ri na sente na vana ni vatswari va nga ri na nchumu valungu va fona va ni hoxela 80,000 ni nga tivi ku ri huma kwihi so a ku ri kona ku vuya ka movha ya mina leswi va nga hlahluvisa swona ni ve ni chayerisa sweswo ni sungula ku tirha ku ta fika namuntlha na ni ku tirheni sukela 2006 hi na mixakaxaka yo hambana ya tin'anga laha ku nga na xingomantanda ku nga yona sangoma hi xilungu ku nga diviner laha ku nga na gedla e gedla ku nga yona n'anga leyi tirhaka mirhi ntsena yi tivaka ku cela mirhi a yi tivi ku hlahluva a yi tivi ku profita yo tiva mirhi ntsena ku ri leswiwani i xilumi leswiwani i mhila u tiva swi ntsena a nga tivi ku hlahluva hi ya ka xingomantanda xingomantanda hi leswi fikaku u fika u tshama u nga vuli ku ni tele yini xi lahla tinhlolo hansi xi ku mi te xo karhi mi lahlekeriwile e kumbe n'wana a nga tlelangi wa vabya xingomantanda xexo xa hlahluva e hi va na nyamusoro nyamusoro hi loyi a fembaka loko ku ri na xo swo tika emuzimbeni wa munhu la mi fikaka mi tshama and then ku vekiwa nkarhi mi ta mi ta femba mi femba hi nyamusoro e mi va na n'anga straight n'anga hi leyi nga chayeriwa yi nga na swikwembu yi include swilo leswi hinkwaswo tiva swilo hinkwaswo i n'anga yaloyo tiva swilo hinkwaswo wa hlahluva u huma swikwembu wa femba i n'anga yaloyo e yi hlanganisa hinkwaswo e mundzawu a ka hina Matsonga Machangana ku na swicele swa Machangana Matsonga Machangana Matsonga i xilo xin'we vundzawu byi huma laha hi humaka kona ndzhaku a Mozambique i swikwembu swa hina swa le ndzhaku na mahlonga lawa va ta na wona va karhi va ta va karhi va risela tihomu vanhu va va risela tihomu va nga va hakeli va ku i va matiko loko va fa va sala moya wa wona wu karhatela mutini mi femba mi kuma ku ri ku na mundzawu lowu va nge Sithole kumbe Mhlanga kumbe mani mi vi ma ku mi endla ntirho mi tlhava tihuku na tihomu mi khoma ndhawu luwa ma ku mi swi khuvekela phambili ivi ku va na xikwembu lexi vuriwaka mungoni mungoni i rixaka ra xikwembu lexi xi sukaka xi huma xi ri a rixakeni ra xingoni na xona xizulu laha na kona hi davukaka kona hi ta na xona xingoni suka Natala hi ta a Mozambique hi ta South Africa hi karhi hi ri na vungoni hi leswi swi vonaka loko hi tiphata swiphato swo tala hi tiphata hi xingoni hi ku hi na swikwembu swa vangoni swa laha hi davukaka kona namuntlha hi Vatsonga Machangani kambe laha hi davukaka hi mangoni hi Vatsonga kusuka endzhaku hi vangoni hi ta namuntlha hi va Vatsonga Machangani ku na ku hlangahlangana kwaloko kambe xikwembu xa mungoni i xa laha munhu a davukaka kona a KwaZulu kumbexana Mozambique a ta na xivongo xexo and then a va na xikwembu xexo ku va na swikwembu swa Machangana i swa lava swi vanhu lava nga lova se ku vulavuriwa ririmi ra Xitsonga Xichangana ku nga ha ri vangoni a se swi cincile se ku vulavuriwa ririmi ra Xitsonga Xichangana swona ku nga na swikwembu sweswo swa xisweswi sweswi e munhu loyi a khomaka xingoni i wa swikwembu swa le ndzhaku na wa xindhawu i wa swikwembu swa le ndzhaku wa Xichangana xa swikwembu swa vanhu lava lovaka sweswi va vulavulaka Xichangana na Xitsonga hi swi fambisa sweswo swilo swa ku n'anga swa karhata swinene munhu loko a ya ku chayeriweni u fika a hlahluviwa swi kumeka ku ri i muxaka muni wa n'anga vanhu hinkwerhu loko hi ri ku hanyeni hinkwerhu hi na swikwembu e hi na spirit hi na swikwembu swa vanhu lava hina va nga lova kambe a swi vuli ku ri loko ya chayeriwa hinkwerhu hi fanele hi va n'anga ku na lava chayeriwaka ntsena ku ri va hola. Hi xilungu va nge u aphisa ti-ancestors, hi xingoni va ku vuma idlozi makumu tshika. E ku na lava chayeriwaka ntsena va cina e va cina va va pfumela Xikwembu ku ri a na pfumela na chayeriwa a va lapi vo va ku cina va teka tiromelo va ya hala va ya cina va horisa sweswo emoyeni wa vona moya wu horile moya wu le ku tirheni e ku va na lava tirhaka na vona va chayeriwa va tiva ku ri loyiwani wa ku tirheni wa ku ve ni n'anga e ku va na lava va khendlaku e ku ka ku nga ri i ku lava ku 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 duma na ku sindzisa swilo swo ka swi nga ku fanelanga swo ka swi nga ri swa wena wa famba u tsemakanya na khale a ku nga khendliwi laha South Africa a ku tsemakanyiwa ku yiwa Mozambique kumbe a Zimbabwe hi laha hi swi vonaka ku yiwa ku ya tsemiwa kona namuntlha hi swi vona ku yiwa Mihlava ya Lingana ku ya landziwa tinhunguvani leti vulavulaka ti endlaka yini a hi vun'anga sweswo e i masalamusi swa ku endla mali a hi swi tivi a wu chayeriwi for ku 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 va na tinhongomani ta ku vulavula kumbe na tinyoka a wu chayeriwi sweswo u ya wa rhwala u ya wa khendla ku hava n'anga ya xintu ya Xitsonga Xichangana leyi yi rhwarisaka vanhu a yi kona munhu wa ku chayeriwa u hava nyoka munhu wa ku chayeriwa u hava tinhongomani ta ku vulavula ta ku nwa tingati leswi hi swi vonaka kona kwala ka ti-YouTube a swi fambisi swona e vun'anga wa chayeriwa i nyiko leyi u nyikiwaka yona e loko u nga ri na ti-customer swikwembu swa wena u fanele u chela fole swi tisa ti-customer loko swi nga tirhi famba wa makete wa ku tirheni u ta swi vona swi famba to vona siku kun'wanyana swi vuya vanhu va nghena hi wun'we wun'we loko kuma munhu i word of mouth u tirha vanhu va vitani hi tinhunguvana e-e e tinhunguvana ti na migilo ti dya vana ti dya leswiya na leswiya swilo leswi hi nga swi tiveki hi swi vonaka namuntlha masiku lawa E, a hi swilo swa hina hi ri Vatsonga Machangani, i swilo swa vamatiko swi nga ta na vanhu va democracy va hi tela sweswo va ta hi introduce ka swona. A hi swi tivi. Ho hlamala namuntlha hi vona tinyoka vanhu va cina hi tona va endla yini a hi ti tivi. E, tinhlaru ngopfungopfu vo tinhlaru, nhlaru a yi a yi nyoka ya ku rhwala i nyoka ya nhlanhla. Loko munhu a khome nhlaru a nga ku chavisi a yi endli nchumu nhlaru. Nyoka ya nhlahla ntsena. Nyoka ya ku rhwala a yi voniwi hi matihlo. Loko munhu a khome nyoka a ri ka yona ka T_V a hi nyoka ya ku rhwala ya ku bomba hi yona. Na ku rhwala na ku khendla a hi swilo leswi voniwaka i swilo swa le a xinyamini. Loko munhu u xi vona ka YouTube munhu yaloye a nga rhwalangi wo chavisela ntsena. E swa ku rhwala swa le xinyamini swa vu sathana e a hi swilo swa Xikwembu. Ku hlahluva ku na nkoka lowu kulukumba swinene. Na loko u fika ka doctor u teka stethoscope a ku hlahluva a ku diagnose so hina hi ri tin'anga na valaphi va ndhavuko loko munhu a tshama hansi hi teka tinhlolo hi chela hansi hi n'wi diagnose swi na nkoka swinene munhu loko u tsandzeke ku n'wi hlahluva ku u te yini a nga ha ri na ku tshemba ka wena once u hluleka ntsena ku khoma munhu ku ri lexi nga ku susaka ya u tala hi ncini Believe yi file a nga ha tshembangi ka wena lexi u nga ta n'wi nyika a xi nge he tirhi wa ku xi cukumeteni munhu u fanele loko a tshama hansi u n'wi hlahluva u ba mihlahlu ku ri ndzaweni kokwani na mi vona mi te hi xo karhi na xo karhi mi lahlekele hi tidonki kumbe mi lahlekele hi movha se u n'wi khomile munhu se a ri na ku tshemba ka wena wa chucheka ku ri a ni lahlekangi ni fike kona nkoka wa ku hlahluvela hi walowo swi na nkoka kunene loko vanhu va ri ku chayeriweni va dyondza tinhloko. Hi tona vun'anga tinhlovo. U nge laphi u nga swi tivi tinhlovo. I gedla ri laphaka ri nga tivi tinhlovo but n'anga u fanele ku tiva xinhlovo. Loko va ku doctor swi vula ku ri wa diagnose. Vito ra doctor va nge ku nyiki rona u nga tivi ku diagnose munhu ku u te yini, u khome yini, u khome hi xilungu. Ku hlahluvela hi ku U tshwere ke tlhogo leribiši la feta, a-e, hi lexi munhu a nga ta hi xona. Masiku lama hi vona vanhu loko va ta tin'angeni munhu a ku, Thokoza gogo, ni ncede ngani, ni mi pfuna hi yini? A swi fambisi swona. Munhu loko a fika u teka tinhlolo a ti pfurhetela u ti halata, u vumisa, u vula ku munhu u te yini. Nkoka wa ku hlahluvela hi wona walowo. Ku thwasa swi famba swi famba swi karhata swi nga ha fambi na tolo na tolweni. Vanhu lava fambisaka swilo u famba ya n'angeni u hlahluveriwa u kumeka ku ri wa fanele a cheriwa kwihi sweswi munhu o fika ku thokoza gogo ngizo thwasa u ku kwenze njhani akaya ngibona amanzi ngiphuphe inyoka ni ka ma uphuphe inyoka ufuna ukuthwasa kuyini lava ku thwasa ya ntleli lorha nyoka so munhu nkarhi wun'wani u telanga na vatswari u tela ri wexe swo swa ku thwasa swi deep ngopfu. Swa karhata ngopfungopfu ka ka rixaka ra hina ra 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 Xichangana Xitsonga u fanele u swi fambisa hi ndlela ya kona ku thwasa swi famba na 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 tradition swi famba na belief e a yi ko tala u nga kuma Mutsonga Muchangana a thwasa ka Muzulu kumbe ka Mutswana or ka Muvhenda ta kuma tinxaka leti hinkwato hina hi kota ku thwasisa but tona a ti koti ku hi thwasisa u swi langusa kusuka kona kwalano swa karhata swinene so vanhu vo tala va ti endlela swilo hi ndlela ya ximanguva lawa munhu wo ti hlawulela ku ri ni lava ku thwasa swi nga ri kona ka vona swi nga ri kona ka yena a va gcina se va ri tin'angeni ta wrong va rape-iwa va endla swilo swo huma endleleni ku humesiwa ti-hundred thousand vana va vuya a va tivi tinhlolo a va tivi murhi a va tivi nchumu leyi nakona loko ri ku chayeriweni mi famba mi ya dyondza mirhi mi lorha mirhi mi lorha tinhlolo u le ku chayeleni munhu munhu network a yi khomi u chayela munhu network a yi khomi hi ku ri swikwembu swa ka swi connect ku a swi n'wi byelangi ku ri a ta ku chayeriweni u ti tise yena e so kwalano n'anga yi ta soriwa ku ri e munhu loyi a n'wi chayeriwangi kahle n'anga u gcine u pfumela munhu ku ri u n'wi chayela u n'wi vona a nga ri na xikwembu hi mhaka yini hi mhaka ya ndlala u nge tshiki xinkwa xi ri laha munhu a ku tisela 60 000 u nga n'wi kombelanga wo nghena makumu u lambini na wena munhu u teka u dya kasi a hi swona loko a tlhelela kaya munhu chaya tinhlolo a ku na nchumu e swi suka loko na kwalani ka ndlala ngopfungopfu tin'anga ta sweswiwani i ndlala swilo swa straight va swi tiva va fanele ku swi endla mara ndlala yi phuxela tin'anga ku ri va endla swo ka swi nga ri swona e munhu wa fika ku xo karhi a wa ha swi koti ku ri e a ni na wona murhi wa so nghene ya wu lava u ya ndzhaku ka yindlu u teka murhi beyila u nyika munhu u karhi u ta ku a wu nge tirhi u teka mali ya yena hi mhaka yini ya ndlala so swi na nkoka ku ri hi va hi tirha mirhi hi famba hi ya ku celeni hi ya tintshaveni hi ya lava mirhi hi cela hi tirha hi ndlela leyi nga fanela e so tolo ka masiku n'anga a famba na mathwasani va famba va ya cela mirhi va tiva mirhi na sweswiwani swilo swo tala a swi hi hluli hi ku ri a hi tivi ku ku lapa swi hlula ku ri tin'anga munhu wo vona murhi ku ri lowa magqini wu nga kona khale mirhi wu cela hafu u seletela sweswi n'anga wu tsema murhi hinkwawo a karhi ku vona ku ri wena wa magqina wa ha ri kona e ha ha ri na tin'anga ta ku a hi koti ku lapha mirhi a ya ha ri kona hi cela hinkwayo hi xavisa a hi hlayisi mirhi a hi hlayisi ndhavuko hi fanele hi hlayisa ndhavuko hi byala mirhi murhi hi yi hlayisa hi nga yi celi hinkwayo hi yi cela hi yi siya hi ta kota ku dyondza e a ku chayeriweni lexi endlaka ku ri vanhu va gcina va hlukumezeka vo tala swi sukela kona kwalani ka ku ri va ti heleketa swi nga fanelangi e va ti sindzisela swi nga fanelangi va dyiwa timali swi nga fanelangi um nkarhi wo tala loko munhu a ku chayeriweni milorho leyi fikaka ka yena ngopfu u va lorha mati yo tala a wu tleli vusiku hinkwabyo ti lorha u karhi u teka hi mati kumbe u karhi u vona mati lama nga tivi ku ri ya helela kwihi nkarhi wun'wana lorha u rhendzeleke hi tinyoka ta le matini leti u nga ti voni ku ri tinyoka ti ta muxaka muni leti u nga tiveki e nkarhi wun'wana u lorha matirho ya karhi ya pfuleka ya karhi ya huma ndzilo e swa komba ku ri ku na xo karhi lexikulukumba ni faneleke ni xi attend hi makumu loko u lorha milorho yaleyo wa famba u ya ku hlahluveni a wu ti tekeli xiboho ku se ni lava ku chayeriwa ni n'anga or a ni tleli swi lo yini a ni lorha nyoka kumbe ni lorha mati kumbe ni lorha mabakwa swa ku fana na swona sweswo makumu va hlahluvela va langusa ku ri himpela munhu lowani a hi mijamujamu leyiwani ku mijamujamu yi kona u nga vo tlele u ganamini so lorha nyoka u pfuka u ku wena u lava ku chayeriwa a swi fambisi swona Norho wa ku chayeriwa wa wu vona loko u ta ku lowani wu hambanile wu ta ku endla ku tlakuka u famba u lavisisa ku u hi ndhava ku te norho wa ku fana lowu va ku byeleke ku ri e-e norho lowa mati lowa wu na xikwembu phakati va hlahluvela va ku e-e i mundzawu makumu sukela kwalano makumu so u fanele u chayeriwa mphahlo wu ta hi hi swin'wana na swin'wana swo hambana ku na mphahlo ku na mhamba ya ndyangu ya lembe e ku va na timhamba ta mavito ya laha kaya ku va na mhamba loko mi ya ku rimeni kumbe mi pfunini ku na mhamba ya rifuwo ra laha kaya loko mi fuwile swa ku fana swi hambanahambanile e kambe loko mi endla mhamba ya homu ya laha kaya yi va ku ri mhamba leyi mi nga yi hlahluvela yi kumeka ku ri swilo laha kaya swi fana va ku laveka vanhu va family hinkwavo va va kona. ku va na munhu wo karhi loyi a taka a ta phahla mhamba swi ya hi ku ri xivongo xexo mi va ka mani a ko phahla un'wana na un'wanyana ku na la ku phahlaku hahani ku na la ku phahlaku kokwani ku na la ku phahlaku malume swi ya ku mhamba yaleyo i yini ma yi lavisisa mi yi kuma ku ri mhamba leyi i mhamba yini yi fanele ku phahla mani a ku suka un'wana na un'wana a teka fole a chela na ku ku fanele ku tlhaviwa yini ka lavisisiwa ku ri ku tlhaviwa homu kumbe ku tlhaviwa mbuti kumbe ku tlhaviwa tihuku swa lavisiwa swi kumeka na kona kwalano naswona ku tlhava a swi vuli ku ri hi xanisa swiharhi i xinto xa hina hi ri vanhu vo ntima leswi hi endlisaka swilo xiswona ku nga si va na xi-western xilungu xi nga kona namuntlha loko hi phahla ha tlhava vona loko va phahla va endla ti-braai ka lexi nga tlhaviwa na vona swa fana e ku phahla a hi madimoni i ku tsakela swikwembu na ku aphisa swikwembu ha yi khongeli swikwembu swi wrong sweswo xilo lexi khongeriwaka xin'we i xikwembu swikwembu a swi khongeriwi swa phahliwa a swi fani e ngati leyi hi yi chelaka hansi i xikombiso xa ku komba ku ri ha pfumela hi mhamba hi tlhava na byala na fole hi chela hansi swi fambisa sweswo ha yi khongeli swikwembu yi phahla swikwembu swi hambane sweswo mi swi teka mi swi langutisa e ku tlhava hi madimoni i ku tlhavela va le hansi ku ri na vona va dya e ku va na mhamba ya loko se mi ku pfuniwile emasin'wini mi teka swifaki matimba mariwa makhalavatla mi ta mi ta veka gandzelweni mi phahla mi khensa swikwembu ku ri hayi nan'waka mi yi endlele kahle mpfula yinini i dyini leswiwa mi va nyika na vona va dya hayi ku loko mi swi veka gandzelweni mi ta kuma swi nga ri kona swi dyiwile mara loko mi swi vekini swi dyiwa spiritual swi dyiwa hi ximoya swikwembu i swilo swa ximoya e a ku hava xi xi nga ta ta xi ta dya emakumu endla sweswo e mina ni kumeka ndhawini ya Zakaria Park ni ri Doctor Mashava inkomu.